43. An oras hatod sa Indokang. Enervon Z Plus. All new, best ever Enervon. Enervon Z Plus. Diatabs. Tapos ang diarrhea sa bilis talab Diatabs. Liver Aid Silymarin Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Neozep Z Plus. Now with zinc. Mas bilis galing sa sintomas ng sipon. Ginebra San Miguel. Lamang ang may tapang sa One Ginebra Nation. Mga tugang, iskaramusa na sa DCGB! Ano nata? Iskaramusa na sa DCGB! Escaramuza, istorya sa kakanan, mano-mano sana. Marina, intra na sa Escaramuza. Hi! Oktubre 16 na po 2024, aldaw na po katangunyanin Miyerkules. Kumusta po tabi ka mo? Ano lamang tabian sa inyong pinagkakabisihan dyan? Sarong aldaw baguan Earth Forum Year 3 kan DCGB dyan sa Ayala Malls, Legazpi. Mag-arilingan kita dyan sa good sa Domingo, Oktubre 20, 2024 para sa mga nakalinyadang aktibidad. Dakol ka mo dyan ng mga mauukudan kung kaya just in case na kamuan naglakaw-lakaw sa sentro kan Legazpi, may oras para magpartisipar, magdangog and maghiling. Pwede po kamong magpasyar dyan sa ground floor kan Ayala Malls, Legazpi. Kung daiman, magdangog po digdi sa Radyo DCGB sa pagikang 729 kHz. And then sa samuyang official Facebook page, ang DCGB News Online. Hanapon man po nindo kami sa samuyang YouTube channel, ang DCGB Legazpi. Para maantabayan po nindo ang mga programa, mga lectures, seminars, and then talks kan samuyang mga imbitadong bisita po dyan sa apat na aldaw na activities na iyan. Tigiling ko Kuya Ronald ngunyan. Ana po digdi, may sarong activity dyan sa maray na pagkauto sa mga taga Department of Trade and Industry Bicol. Kay Regional Director Dindo Nabol, kay Ma'am Bemba Berango, ang tagapagtaram kan DTI Bicol. Tangunyan kaya na aldaw, October 16, tod-tod na pagka alauna nin pagkahapon, magkakaiguan nin provincial elimination kaining 2024 Consumerism Challenge Quiz B. Diyan inigigibuhon sa LCC Event Center 1. So luma bagay ni Kuya Nald na LCC. Duman gigibuhon nasa 20 mga eskwelahan. Hali po sa man iba-ibang lugar digdi po sa probinsya kan Albay an mapartisipar dyan. Sindaan mga estudyante kan junior high school. Hali digdi sa Venisitahan National High School, dyan iyan sa Bakakay, Albay. Igwali nagpartisipar na hali sa Maslog National High School, Santo Domingo National High School, Uma-Uma National High School, Legazpi City Science High School. May representante na Tabaco National High School, Ligao, Kabangan, Manito, Marirok High School, Anislag National High School, ining Libon Agro-Industrial High School, ining Cats ang Kagbakong High School, Malabog National High School, St. Raphael's Academy of Legazpi, Bangkerwan National High School, Balogo High School, and Daraga National High School, and then ining Daniel B. Peña Memorial College Foundation Incorporated. Hali dyan Kuya Nald sa mga nagpartisipar na mga eskwelahan na iyan, mapili sila dyan o ang mga manggagana ipuan marepresentar kan Bicol Region para mandigdi sa regional competition ining Consumerism Challenge Quiz B sa panrehiyo na ini. Ang mga kalaban nila dyan ipuan mga representantes man kan mga eskwelahan sa po digdi sa anom na probinsya digdi po sa Bicol Region. And then parte ini kan activity kan Department of Trade and Industry man bilang pag-celebrar kan Consumer Month ngunyan po na bulan nin Oktubre.
Sabi digdi, an katuyuhan ka ini, iyo po an mapahiwas man an karaman, kaining sa mga estudyante manungod sa kung ano an ano po yung consumer, an manungod sa inda, kung ano itong sumay mga, dakol kaya ini Kuya Nald na nahiling ko sa tiga-reviewhan kan tugang ko, tas saro siya Kuya Nald sa ma-representar kan Kagbakong High School. So maibog na, may maibog na reviewer siyang tigbabasa-basa. And then, ito man ang ma-representar kan probinsya kan Albay. Sabi digdi, top 2 schools to represent Albay in the regional competition. Diyan iyan po pigigibo sa 4th floor LCC Event Center sa Legazpi City. And then, day ko lang nahapot si Ma'am Bemberango kung nuarin man gigibuhon itong so regional competition kan sa indang opisina manungod po digdi sa Quiz B. Kaya duman sa mga mapartisipar na estudyante, hali po digdi sa 20 eskwelahan sa probinsya kan Albay. Good luck po. And then, God bless sa indong kompetisyon ngunya na pagkahapon dyan po sa LCC Event Center 1. Maray na pagkauto kay Ma'am Jan Istola. Sabi na good afternoon po Ma'am Angel, watching from Mabini, Daraga. Purok dos po iyan, Ilian Mendones and Liasos family, the maker of Pamaypay products sa Mendones family. Bagarin Ma'am Jen, mabentaan sa indong Pamaypay, kada best na may power interruption an Albay Electric Cooperative. And of course, duman po sa mga duman sa mga gustong maging miyembro kan Philippine National Police, and then itong mapalangkaw kan sa idang ranggo, ipinag-anunsyo po kasuhapon kan National Police Commission Bicol na poon ngunyan na aldaw sinda po an maakseptar nin mga walk-in na applicants sa indang panrehiyon na opisina dyan sa Regional Office number 5 o Regional Office site sa Barangay Rawis, Legazpi City. Poon iyan ngunya na pagkaaldaw, October 16, sagod po tabi November 6, 2024. And then duman naman sa mga interesado na maging aplikante, ninaon ka mo dyan sa may parte kan probinsya kan Camarines Sur. Pwede ka mo magpasiring duman sa Camarines Sur Provincial Police Office sa Campa Colonel Juan Kerubin Miranda sa Concepcion Grande, Naga City. Pon po sa Oktubre 21, sa Lunes po tabi iyan. Sagud po sa October 31, Webes po 2024. Pero sabi rin sa anunsyo kan Napolcom Bicol, tatawan man ginaninda nin prioridad itong sa mga nakapagrehistro, ito bagang so nakapag-register, pre-register sa indang system itong su pigpalawasin na kan mga nakalis na aldaw. Tanganing matawan man nin priority itong suno nga nag-effort na magpa pre-register duman. Pero ining sa mga walk-in applicants ana ipapasunod na dyan, iyo po an first come first serve basis. Kaya puhan lang ni Dudarahon itong sa mga magkakanigong dokumentos na kaipuhan. And of course, syempre, sabi digdi, kaya po nanda po nin duwang pedaso in recent passport size na picture, 1 legal size envelope with 20 pesos na worth of mailing stamp. And then syempre, itong sa iba pang mga requirements na kaipuhan dyan. Ilingon lang po nindo sa indang official Facebook page ang mga requirements na nganing masiguro na bago ka mo magduman, kompleto na po ang sa inyong mga dokumentos para mas maging madali ang sa indong pagproseso kan sa inyong mga dokumentos. Nahiling ko Kuya Ronald sa mga pictures dyan sa may parte kan probinsya kan Sorsogon. Manong digdi sa national competition kainiong festivals of festival digdi sa bilog na Pilipinas. Dakol na Kuya Ronald ang mga dakol na Kuya Ronald ang mga nagkakaderesmayo ta syempre sa sobra pong init. And then maraysa na kan Kuya Ronald may mga nakataltag man duman ng mga medic. Itong su may mga nakaantabay na taga Red Cross. Itong su taga Provincial Disaster Risk Reduction. And then itong sa mga contingent mismo, may mga nakaantabay na sa mga nagtatarabang man.
Taning just in case, so lalo bagangoy ng grabe na po tabian na init kan panahon and medyo huruhala wig. Itong susaindang lalakaw-lakawan para digdi sa Festivals of Festival sa Sorsogon City. Katakod po yan ka nagpapadagos na selebrasyon kan Kasanggayahan Festival. And kasubagong aga, nahiling ko man na niyaw na duman su First Lady kan Pilipinas, si Ma'am Liza Araneta Marcos, para mahiling ito personal na National Festivals of Festival. First time ining gibuon digdi sa probinsya kan Sorsogon na binuksan sa mga festivals hali sa man iba-ibang parte digdi sa Pilipinas na magpartisipar dyan. And of course, good luck duman sa mga parabayli, mananayaw ka na munisipyo Candaraga. And then kasuhapon ako ananinda itong 500,000 pesos bilang second runner-up ka itong regional competition kan festival po dyan sa Sorsogon City. And ngunya na pagkaaldaw, gigibuhon man ito ong su ininganing national competition kan festival digdi po sa Pilipinas. Kaya good luck po. And itong su mga nasa 10 contingents ang magpapartisipar dyan, hali po sa man iba-ibang parte ka na Pilipinas. But ako nahiling ko kasubanggi. So itong su fireworks display baga ko imbis na pataas su mga duman sa pigagamit sa fireworks, pasiriling ini ko sa parking area kan mga vehikulo. Sabi digdi, iba padagos duman su investigasyon. Sabi sa initial na investigasyon, nagkaigwada po aksidenteng nagmalfunction an sarong paputok asin na pasiring ini duman sa parking area harani sa building kan Sorsogon Provincial Disaster and Risk Reduction Management Office. And then nagkapera sa mga danyos kaini itong sa mga nagkaperang vehikulo duman, apektado man sa lead wall na naka-install sa nasabing building. Kaya pasiriring halos kadakalan duman sa mga bisita tadigdi sa probinsya kan Albay and then sa Bicol Region. Pasisiring po tabi dyan sa may probinsya kan Sorsogon tanganing magpartisipar, maghiling kan mga nakalinyadang activities po tabi dyan. And of course, ang sa mga pigaan tabayan dyan, sisay itong su kokoronahan na Miss Kasanggayahan 2024 kung sa dakulang kantidad nin kwarta ang iyo uli dahilan tabinoksan man ang pageant kaiyan sa mga kandidata, mga pageant enthusiast sa bilog na Pilipinas. Pero ang mga tigre-representar ni Dakuinald na mga lugar, ipo ang mga munisipyo and then syudad po dyan sa probinsya kan Sorsogon. Maray na pagkauto kay Sir Aladin Mallorca Leona, nakaantabay po ngunyan dyan po sa may parte kan digdikan Pilar, Sorsogon. Oy sir, arani dyan sa Indosu na diskwido kan nakalihis na Domingo, itong su digdiso sarong pampublikong jeepney na nagputok da po su gulong and then nakabangga duman sa sarong man na vehikulo nakasabat na. Kaya ingat-ingat lang po duman sa mga nagbabirahe and make sure po tabi na kamuan na nasa marhay na sitwasyon, estado, kung kamu po an madrive. Lalo na kung mga huruhalawig ang sa inong babiyahiyon at the same time ang sa inong mga gagamiton po ng mga vehikulo. Maray na pagkauto dyan sa Good Grass Farm, din na nagpaparamdam subarkada ko dyan. Maray na pagkauto sa Familia Ala, dyan po sa Barangay Cruzada, Legazpi City, and then sa Good Grass Farm. Ano pa man Kuya Nald, pwede na akong magluway-luway na magpaaram muna na pagkaudo ang sa kuyang kapartner sa Laro Technical, si Kuya Ronald Baldo. Sa IT niya po dyan si Jerome Nico Martinez, sa production si Shara May Leron. Ako po ang salong nakaibahan muna na pagkaudo. Ako po si Angel Mustaza. Bye-bye! May bagong energy na! Bagong-bago, pinakamarhay na Enervon, Enervon C+. Pinapusog with zinc, vitamin C, vitamins B1, 2, 3, 5, 6, and 12, as in vitamin E. Bagong-bago, pinakamarhay na Enervon, Enervon Z+. Unilab yan. Multivitamins plus zinc is the generic name of Enervon Z+. If symptoms persist, consult your doctor.
Gobernador na, abogado pa, yan si Governor Grex Lagman. Dakol na programa, dakol nang naitabang sa mga paraoma. Pati sa edukasyon da imo maikumpara. Kung ang ururon naman sa kalamidad, sinisigurado ni Gov Lagman ang satong seguridad. Murang pinipiling edad, paghabot sa pagtabang, gabo sa iya parantay da idyang nakakalamang. Supisyente bulong sa mga ospital, pag-asikaso kampondo sa gobyerno nasyonal, pag-usbong kibanwa sa iya